Inna lillahi. Ini musibah yang terjadi di kelompok Blang Itis Sepakat. Sebuah dryer kapasitas 10 ton diterpa angin kencang sehingga bangunannya bengkok semua tiang. Ini sudah mau roboh. Kejadiannya jam 11 malam tadi di Desa Babajurung, Dusun Blang Itis. Ini bangunannya yang sudah menjadi, kelihatannya sudah mau roboh. Hanya Allah yang Maha Kuasa. Kita tidak tahu apa yang harus kita buat. Inilah yang terjadi hari ini. Ini musibah besar yang kita lihat. Kita tidak berkuasa, hanya Allah lah yang berkuasa. Ini semua hancur. Angin kencang, istilahnya angin barat. Ini diterpa dari belakang. Ini tiang yang bengkok karena anginnya dari sini. Nah, tidak ada penghalang. Anginnya langsung menekan tiang penyangga tengah dan tiangnya langsung bengkok sehingga semua tiang-tiangnya roboh. Ini musibah besar yang kelompok Blang Itis Sepakat terima hari ini. Ini musibah dari Allah yang kita tidak bisa duga. Ini kita tidak tahu bagaimana cara kita memperbaikinya. Mudah-mudahan Allah memberikan jalan keluar kepada kita. Amin. Ini tiang dalamnya bengkok.